Your pussies, come out and play. Još. Ba je kreten. Empty soda can. Oh my god, I love it. Ja sam nenormalan, šta da radim? Evo, brate, blizu si. Ti si Odlično, jako zamora. Stići ćeš da mi sahraniš leš? Ti se zajebavaš, brate. Ne, brat. Imam blood bagove, brate, strpi se, jebote, daj Onda ove. ću da... Onda dobro, onda ću se strpiti. Onda ćeš leš da mi ispolivaš krvlju. Ženi nam se Vukota. Brate, prvo, što je ne ono, brate, malo to bezobrazno ti tek tako ulaziš, brate, tek neku sobu, brate. To je prvo, drugo, brate, što je on drugi put ušao u sobu, brate. A da, došao noć, liga. Ujebote, mene sunce sija, brate, uvijek. Brate, kako smo ga ispucali, ovaj kao zadnji, kao nešto dolazi, što je poginuo isto u nju. Ne, drugi, koji beže? Što je došao bio vidio, to je on zapravo. Došao vidio nas, brate, vidi. Ja preko onog zombija, brate. Rek. Da, ali, brate, on zburio. Rek. Verovatno. Trljamo so ran. Čekaj, sad ne izgleda koji su u helikopteru. Stani, uspori. Sad ne vidimo da ovog grana. Sleteo na njivi, brate, bili sajt. Bilo je hrabro. Nisam pobegao. Kažem, breathe in my fart, fuck faces. Breathe in my fart, you fuck faces! Brate, zvučalo je. Pes, je li bilo razumljivo? Nije. Da, znači bilo je... Ko došli šekse. Ne seri, brate. Ja se uopšte ne zajebavam osim kad nisam ozbiljan. Ako je ozbiljno, onda to menja činjenice. Činjeničnu stvar. Brate! Što se tučeš, zombu? Zombu? Sad imamo i municiju za helikopteri, pa je to dobro. Da, Krek. da kažeš 300 metaka u brate. Koji 100? 300 metaka? Pa 100. Imam 3 ona, brate, mi 3 200 metaka. brate, znači to je 500. 3 belte, a sa 200 metaka. Kavinačni heli što je, znači 500 metaka ukupno, brate. To je 600 metaka samo na tome i koliko ima na helikopteru baš. Na helikopteru ima 200, znači 100 plus 100. 100 u jednom, 100 u jednom mitraljetu, 100 u drugom. Kako si to, brate, zar nema 200? Ne, 100. Zavisi kako koji heliš, ali onaj što prima tu municiju ima 100 komada sad. Zato ti kažem. A zašto piše na ovoga 200 hours? Belt. A 200 ima u beltu, jeli? Da. Pa to je druga priča, ne, u helišu ima po 100, to definitivno znam. Ali nisam znao koliko ima u tom beltu, pa zato ono računam kao kako 600, brate, 600. Ali se da ovdje 200 komada. Čim sad si me zbunio, dobro, aj vidi, nije ni bitno. Nimaš ti oružje? No to da radiš. Znaš da ne volim kada to radiš. Neću. Treću. Ajmo do samog marketa. Samog marketa. Do samog marketa. Evo ga, brate, Trabant. Vidio sam, to sam ga ostavio. Zipa, tu su. Neprijatelji našeg roda. Da ja je tu što postoji opcija, kad pritisneš, brate, duplo V i S, možeš da poljubiš samog sebe u dupe. Brate, slomim. Rokni me iglom. Pukni me, brate, u venu, Pukni me u venu.
Ja sam ih pola mutirao, neko da ne znam ko priča uopće. Pa ono budalo. Da sam car, priznam. To ni car. Car nad carevima Carević. Carević, car. Oh shit. Shit. Brate, u komi sam? U meni še... beži brate, goriš brate. Ne mogu, brate. Goriš. Vatra, a. Sad u nama, a. Iskrvario si me. Ja pijem droge, brate. Ne brini Oliva! Znači, ne idem u kolima. Nismo vidjeli da li ima municije, brate. Gdje je? Za pištolj. Još pozadiju. Backspace. Backspace? Brate, meni mozak trokira. Smo vidjeli da nema municije u Backspace. Čovjek živi u Backspace-u, je. Ja sam odletio, brate, totalno. Ne, pa da me napadnuti. Kako je pao, brate. Ko da mu se padalo. Brate, mili. Pogodila me, brate. Pesma me pogodila. Stvarno me pogodila. Voulez-vous coucher avec moi? Nice to meet you, man. Shut the fuck up, big shit nigga. I spray my Spray my cum on your face. Strašno, brate. Kam. Brate. Ovo nije valjalo. Ovo je znak da je nedobro, brate. Ja moraš skačem. Sad ćemo morati. Ne. Ne. Padamo. Da. Skočio. Brate. Brate, ja sam se razbio kod dupe. Zašto što nisi skočio? No ono, tipa kapirao sam da neće mi se otvori padati. Brate, ti si nam teško naoružanje, ja brate nemam. Pištolj samo. Znači, brani nas. Ajde. Brani nas svim metkovima, brate. Ležu. Bože. To, brate. Puni ga. Bože. Čekaj, sad ću ga udarim u četiri. Samo da ga stignem, da mi ne pobedi. Jebote kakav si Jedi, je. Srnac Jedi, With the je. force, beep. You a nigga. Nigga. Move your hand in the motherfucking hair. Yo. Yo, nigga. Yo. Yo, nigga. What's going on? What is love? Oi. Yo, nigga. Como? Oi. Tagal! I love you guys. Šta je s ovim likom, brate, što zaostaje, brate? Pa vidiš da je mentalno zaostao, brate, šta? Vidim ga, kroz onu rupicu tamo, brate. Voliš da gledaš kroz rupice, a? Pa, brate, vidim. Svašta. Ništa, idem na čamac. Idem na splade. Ajde. Brate! Nisu me ubili! Brate me ide sam, brate, čekaj! Can Can anyone of you guys lick my balls a little bit? Please. Please. Kako
ali nema veze, brate. Sve je radio šta bi ti radio. Bože. Tuči me po glavu. Tuču me po glavu, neće da prestanu. Wake me up before you go. Brate, mili, koja fora ovo? Brate, šta je ovo? Brate, znači, nevjerovatno. Brate, znači, otkinu me je jebote. To, čime te otkida? Otkidače mili. Kako sam ovog zombija puku u glavu, brate, mili. Ko ide u glavu? Prednji, zadnji. Vidim lika! Puško! Bežim. Tako je, gori! Okej, gledaj dole ka ulazu, brate, da vidiš kako ću doći. Ajde, to mora da je spektakularno, brate. Nema ti. Gledaj to. Brate. Pazi koja se nastavila. Ušao, brate, ali je salto. Lago je server, brate. Nema ništa ovdje. Nema ništa. Ajmo salto. Nema ništa, brate. Koji deo ništa ne razumijem. Ne seri, kako si uspio opet da se ubiješ? Nisam se ubio, brate, poginuo sam herojski. Brate.